reflexión sería esa. Quizás aprender a vivir la vida con un propósito más definido, con un propósito más positivo, o quizás que alguien nos ilumine la vida, cómo vivirla correctamente. Porque así como a veces creemos que estamos solos en esta vida, ¿qué tal si le digo que nunca estamos solos? Siempre tenemos a alguien que nos guía en el camino, alguien que nos asiste y nos está cuidando, a pesar de que nosotros dudemos mucho de que merecemos vivir una vida buena, una vida tranquila, pero sobre todo una vida con un propósito de asistirnos a nosotros primero, de completar el ciclo, de completar el ser interno que tenemos dentro, para luego poder asistir a alguien más afuera. Si tenemos familia, hijos, seguir ahí y luego continuar hacia afuera. Con un poquitito, puede empezar con una sonrisa. ¿Se ha dado cuenta a veces, tal vez alguna vez en su vida, usted andaba triste, salió con un pesar, con un corazón pesado, una mente tan sofocada, tan llena de tantas preguntas y pocas respuestas? Y llegó una persona y le dio una sola sonrisa pequeña, y con eso usted sintió que le alivianaron ese pesar mental y físico, y continuó el día mejorando un poquito más. Y conforme pasaban los días, el pesar se fue desapareciendo, porque usted logró encontrar un poquito de luz desde aquella sonrisa que alguien le compartió. Podría ser que intentemos eso, ¿no cree? Si gusta, me deja un mensaje, un comentario. ¿Qué piensa? ¿De qué manera puede asistirse a sí mismo a definir ese propósito de su vida? Porque si le pudiera yo asegurar que tenemos un propósito muy hermoso, con un potencial tan grande, que aunque no lo sepamos, podríamos vivir con confianza en nosotros, pero sobre todo con fe en esa fuente, en esa fuerza creadora. Le podemos llamar Padre Celestial, Dios, cualquiera que sea el nombre que a usted le guste dar, pero creer en ese algo, en ese alguien que siempre nos está cuidando. ¿Le parece? Infinitas bendiciones tenga este día y el resto de la semana.